Dwi wrth fy modd yn siarad Cymraeg, ond mae gramadeg yn boen. Dwi ddim yn gallu deall treigliadau. Dwi'n deall y bwynt. Mae Mrs Griffiths Cymraeg mor gyffrous wrth drafod y treiglad trwynol. Treiglad beth? Dyna'r broblem, mae gormod o reolau. Mae rheolau ym mhob iaith. Ffrangeg, Sbaeneg, Pwyleg. Dwi'n deall y bwynt, ond dwi'n dysgu Cymraeg. Felly, ddylen ni allu siarad Cymraeg yn dda. Rydyn ni yn byw yng Nghymru. Pwynt pwysig, ond does dim rhaid bod yn berffaith. Weithiau, mae fy ffrindiau yn yr ysgol Cymraeg Bryn Mawr yn defnyddio geiriau Saesneg. Ydyn, maen nhw'n mynd i'r wers maths, dim mathemateg. Ac maen nhw'n joio gwylio'r apprentice. Dydyn nhw ddim yn dweud rydw i'n mwynhau gwylio'r apprentice. Yn bendant. Hoffwn i ddysgu siarad yn naturiol fel nhw. Dwi'n cytuno. A fi, oherwydd mae dysgu iaith yn bwysig. A does dim ofni gwneud mistakes. Mistakes? Camgymeriadau, Chris. Y gair Cymraeg am mistakes ydy camgymeriadau. Gaynor, wyt ti'n waith na Mrs Griffiths? Chris, pam mae dysgu Cymraeg yn bwysig i ti? Dwi'n byw yng Nghymru. Felly mae'n bwysig siarad iaith yng ngwlad. Mae mam gi yn siarad Cymraeg. A llawer o fy ffrindiau yn y clwb judo. Dwi ddim eisiau bod yn wahanol. Hefyd, rwyt ti'n bwysig fel un o'r miliwn. Wrth gwrs. Dwi'n mwynhau dysgu ieithoedd. Hoffwn i astudio Mandarin yn coleg. Ac wedyn? Teithio'r byd. Bydd dewis o swyddi gyda fi wedyn, achos byddai'n gallu siarad sawl iaith. Wel, dwi'n cadw at y Gymraeg a'r Saesneg. Hoffwn i weithio gyda phlant bach. Hefyd, dwi eisiau aros yng Nghymru. O na. Hoffwn i fynd i'r coleg yn Llundain. Wedyn, gweithio mewn dinas fawr. Wedyn, byddai'n dod nôl i Gymru i siarad Gymraeg eto. Dwi wrth fy modd yn siarad Cymraeg, ond mae gramadeg yn boen. Dwi ddim yn gallu deall treigliadau. Dwi'n deall y bwynt. Mae Mrs Griffiths Cymraeg mor gyffrous wrth drafod y treiglad trwynol. Treiglad beth? Dyna'r broblem, mae gormod o reolau. Mae rheolau ym mhob iaith. Ffrangeg, Sbaeneg, Pwyleg. Dwi'n deall y bwynt, ond dwi'n dysgu Cymraeg. Felly, ddylen ni allu siarad Cymraeg yn dda. Rydyn ni yn byw yng Nghymru. Pwynt pwysig, ond does dim rhaid bod yn berffaith. Weithiau, mae fy ffrindiau yn yr ysgol Cymraeg Bryn Mawr yn defnyddio geiriau Saesneg. Ydyn, maen nhw'n mynd i'r wers maths, dim mathemateg. Ac maen nhw'n joio gwylio'r apprentice. Dydyn nhw ddim yn dweud rydw i'n mwynhau gwylio'r apprentice. Yn bendant. Hoffwn i ddysgu siarad yn naturiol fel nhw. Dwi'n cytuno. A fi, oherwydd mae dysgu iaith yn bwysig. A does dim ofni gwneud mistakes. Mistakes? Camgymeriadau, Chris. Y gair Cymraeg am mistakes ydy camgymeriadau. Gaynor, wyt ti'n waith na Mrs Griffiths? Chris, pam mae dysgu Cymraeg yn bwysig i ti? Dwi'n byw yng Nghymru. Felly mae'n bwysig siarad iaith yng ngwlad. Mae mam gi yn siarad Cymraeg.
A llawer o fy ffrindiau yn y clwb judo, dwi ddim eisiau bod yn wahanol. Hefyd, rwyt ti'n bwysig fel un o'r miliwn. Wrth gwrs, dwi'n mwynhau dysgu ieithoedd, hoffwn i astudio Mandarin yn coleg. Ac wedyn? Teithio'r byd. Bydd dewis o swyddi gyda fi wedyn, achos byddai'n gallu siarad sawl iaith. Wel, dwi'n cadw at y Gymraeg a'r Saesneg. Hoffwn i weithio gyda phlant bach. Hefyd, dwi eisiau aros yng Nghymru. O na, hoffwn i fynd i'r coleg yn Llundain. Wedyn, gweithio mewn dinas fawr. Wedyn, byddai'n dod nôl i Gymru i siarad Gymraeg eto.